Hello, sati bhai khan, didi bhuini khan, aro baba ma khan. Aji bi moi short ekta video loi ahishe. Aro introduction nishina moi olop kotha kuribo. Ami channel ekta khuli na thakishe hoilebi eni phelai rakhishe. Hoilebi aman ketia channel alag alag sai thake, alag alag inspiration aman enaka pai. Tahan pra idea bishi pai. Etu pra ami la video ekta duita pra kunuba mon te touch hoile kiman bhal koina moi video ajikali ekta duita ani ase. Aro apni khan ke moi ekta maaf mangibo. Moi ama la own dialect Konyak pra bishi koi thake. Bacha time te moi town area thaka time te Nagamese koi thakishe, to pronunciation bi bhal nohobo pare, hoilebi apni khan maaf kuri dibi. Aji moi short video ekta kobole mon ja toh, ama khan sob Christian manu khan karne kobole mon ase. Christian believers khan ke kobole mon ja toh, apni toh kineka salvation paishe na nai, etu kobole mon ase. Ama khan la belief toh end of the day, last din te, judgment din te, ama khan heaven te jabo, salvation pai kena. Etu laga belief ase ama khan. To aji kineka apni salvation paishe na nai? Guarantee dibo paribo apni ke? Apni ke salvation kun dibo? Baba ma pra dibo? Apni laga samne thaka didi bhuini khan pra dibo? Tai khan dibo na paribo. Apni ma baba khan pra apni ke prarthana kuri ase. Apni la bacha khan pra prarthana kuri ase. Etu khan pra salvation dibo na paribo. Apni laga local church pastor etu khan ke ahi kena prarthana kuribole koi ase apni khan toh. Etu khan pra dibo paribo? Na paribo. Last din te etu khan pra na paribo. To aji kineka Christian manu khan salvation paishe na nai? Salvation kun dibo? Jisu Krista he dibole ase de. Etu kobole mon ase. John chapter 10, verse 9 te koi kena ase. Ami tu door ase. Kun etu door te ahibo, safe hobo, aram pabo, khabole bishi pabo, koi kena ase. To aji kineka etu door te apni ahishe na nai? Jisu Krista pra etu door laga meaning tu ki ase? Door te ahibole meaning tu ki ase jane? Tai nishina kotha kobo lage. Tai nishina bhal kam kuribo lage. Tar nishina kunuba ke hosa laga morom dibo lage. Eneka hoile hi safe hobo, eneka hoile hi aram pabo, eneka hoile hi khabole pabo, ena koina ase de. John chapter 8, verses 31, 32. Tate bi eneka likhi na ase. Apni khan moi la kotha hunile, apni khan sob tu moi la disciples ase. Aro etu tu truth. Etu hosa la kotha. Etu pra apni khan tu freedom pabo. Ena koina ase. To aji ahibi Christian manu khan freedom pabo. Ama khan disciples hobo. Apni pra etia pastor la kotha koi thakile salvation pabo? Na pabo. Deacon la kotha koi thakile pabo? Na pabo. Kunuba la missionary kotha koi ase, kunuba la believers, kunuba servant of God, Isor la kam kura khan, etu khan la kotha kuri ase. To apni kineka salvation paise? Aji ami nohole apni guarantee dibo paribo, moi salvation paise? Aji pa nai aji tak. To ahibi. Ama khan deep pra kneel down kurna Isor ke pray kuribo. Aro salvation mangibo. Aro Jisu Krista receive kuribo. Jisu Krista nishina kotha kuribo. Jisu Krista nishina ama khan hosa kotha kobo. Jisu Krista nishina aman hosa laga manu ke morom kuribo. Apni ke salvation kun dibo? Jisu Krista para dibole ase. Salvation dibole kun bi nai. Aji Christian manu khan ke moi kobole mon ja toh, aji salvation lobo aman. Aro guarantee dibo. Isor para hi koise, moi ketia ahibo kun bi najane. Tai toh chor ekta nishina ahibo koise. Aji ahile kinaka apni safe hobo, moi safe hobo? Aro etu salvation ketia lobo? Aji moi kobole mon ja toh, bhai sathi khan, baba ma khan, aman Christian manu ase, Jisu Krista la followers khan ase koina aman ki kuri ase? Manu la kotha koi thakile aman salvation pabo? Ketia bi napabo. Ram kha khan para bi pastor thik noha kotha koi. Chor khan para bi missionary la kotha koi. To apni tu kinaka? Apni tu Christian ekta nohoi. Aji aman hosa laga Isor receive kuribo, Jisu Krista lobo. Aji apni khan ke moi short para etu koi ase. Ami bhal preacher ekta bi nohoi, hoile bi ami bi Christian manu ekta. To Christian manu ami la family hisab te bhabna kurina moi koi ase. Kun para sai ase, apni khan moi koi ja time te mistake bi thakibo pare, maaf kuri dibi. Aro etu la kotha para sob manu ke bless kuribi. Thank you.